الفاتحة وقبل الركوع أنه لو شك بعض عضوه في أصل غسله لزمه إعادة أو بعضه لم تلزمه، فيحمل كلامهم الأولى على الشك في أصل العضو لا بعضه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bermula ini itu satu furu'. Jikalau syak oleh si mutawaddi ataupun oleh si mughtasil, pat disyak في تطهيره pada suci, pada peusucinya anggota, pajan masa syak sigohlom selesai daripada wuduknya si mughtasil, ataupun pada sigohlom selesai manoenya si mughtasil. Peue teuma disyak طهره akan sucinya anggota, dan seperti demikian lom barang sesudahnya selesai. Pat disyak pada wuduk ataupun pada sesudah selesai daripada peusuci, nyan لم يؤثر niscaya hana memberi bekas ianya syak. Dan jikalau syak, jikalau na lah syak pada niet, لم يؤثر أيضا niscaya hana memberi bekas ianya syak ulôn pula akan bagai pula. على الأوجه berdasarkan di ateueh pendapat nyang aujah. Sebagaimana barang nyang na nya barang dalam syarah Minhaj bagi Syekhuna, dan neukheun ianya Syekhuna dalam nya syarah. Bermula kias nyang itu barang nyang datang nya barang pada syak seudah Fatihah dan pada sigohlom rukuk. Itu kon sungguh luasaan. Jikalau syak ianya seorang seudah anggota pada asai basah, pada asai basuh, niscaya lazim di ateuehnya anggota, niscaya lazim akannya anggota oleh ulang, ataupun sebahagiannya anggota, niscaya hana lazim akannya anggota oleh ulang. Maka ditanggungkan orang akan kalam mereka itu yang pertama, hal tanggung datang syak pada asai-asai anggota, kon pada asai sebahagian anggota. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, bab furu' nyang selanjutnya, lé Teungku geuneuk jelaskan jikalau syak si mutawaddi. Jikalau sidroe ureueng nyang meuwudhu, teuka syak teungoh meuwudhu, ataupun sidroe ureueng teungoh manoe, teuka syak, pat syak keu masalah suci jih, nyang mana trok syak tersebut sigohlom selesai meuwudhu ataupun sigohlom selesai manoe. Meunan cit surah trok syak óh lheueh selesai wudhu ataupun selesai manoe. Nyang keuadaan syak jih sama cit, yaitu daripada sucinya anggota. Nyan kiban huköm niscaya hana memberi bekas ianya syak. Keusimpulan jih, jikalau syak oleh si mutawaddi ataupun lé ureueng nyang manoe bak anggota nyang manoe tersebut ataupun anggota nyang dimeuwudhu tersebut peue suci peue hana, nyang mana syak nyan sigohlom selesai wudhu ataupun sigohlom selesai manoe, nyan hana memberi bekas keu syak jih. Ataupun pada setelah selesai manoe sama cit hana memberi bekas. Dan jikalau syak lé sidroe ureueng bak niet, nyan hana memberi bekas cit bak dan ulôn pula akan lé pula, nyan berdasarkan dari pendapat aujah. Bak teuma pendapat aujah tersebut sebagaimana barang nyang ka neusyarah dalam syarah Minhaj. Tho teuma lé Syekhuna, tho Syekhuna cit tapeupak. Neukheun lé Syekhuna dalam syarah Minhaj tersebut, yaitu bermula kias, barang nyang datang pat geucok kias lagée nyan, nyan kias syak seudah Fatihah dan sigohlom rukuk. Maka dari matan tersebut geukias teuk timbul huköm lagée likot bunoe. Ata nyang bunoe likot huköm-huköm kias teumé. Yaitu jikalau syak seureueng pada bak masalah anggota jimeuwudhu jih bak sigohlom selesai. Nyan geucok kias tersebut, yaitu lam matan Minhaj nyang kheun lé Syekhuna, yaitu bak masalah syok sidroe ureuëng seusudah Fatihah dan lagée nyan lom bak sigohlom rukuk. Nyan bak Subuhul Wasyi'ah jikalau syok sidroe ureuëng seusudah anggota pada asai-asai basuh. Jikalau syok, namun demikian, walaupun hana meubri beukas keudeh bak surah bunoe likot. Tapi jikalau syok sidroe ureuëng seusudah anggota nyang pada anggota tersebut asai-asai basuh, nyan niscaya lazem i'adah bila sidroe ureuëng syok bak anggota tersebut. Ataupun disyok bak seubahagian anggota, meunyoe bunoe phon surah nyang peutama bunoe, disyok bak anggota asai-asai basuh keu mandum anggota, nyan niscaya lazem ulang anggota tersebut. Bila lé sidroe ureuëng disyok keu seubahagian anggota, nyan lam talzamhu, niscaya hana wajéb i'adah, hana lazem i'adah keu anggota tersebut. Maka geutanggong teuh haba mereka itu ulama-ulama demikian nyang ka lheueh kias-kias bunoe. Nyan bagi di ateueh asai anggota, kon ateueh seubahagian anggota. Sekian. Ya Allah.